Ubwansu bw'omugusi. Monchumulia ondi ZTV mkwalne bene ase enchunda yende enchunda ya gatatu imemoro berio wensa kia ase mambi ya bono ase turabe tukusanga nomogeni oito asamaleta nyanusimo enga oyoro momanyibwa mangana alingete siasa obirekana ase studio bene kia lenti bene ase kusanga naintwe ase emambi ya abono sanga naintwe mtando ito Facebook Ndizi TV News Digital Ndizi TV News ase media YouTube na wego traso mtandao ito www.ndizitv.net. Wakirebia. Karibu sana imi Ndizi TV mambi ya bono. Asifaido mulilio Ndizi TV kwa rasili tukulitangani. Tomanyango amalitanaki. Njengo lo kunyanusumaga. O momenyo basongo gaiga. Mwana siasa na mmanyabiya sarante. Karibu sana ase umoroberio bwensa kia imambi ya bono kolende ingane turaba tukumulikira ayabera kwenekigwa asoro gongo rwagusi litangani tango turarango nada yabaga kwenekigwa asegeti kemeyega kelia kia Gosi Stadium chingaki abasa ebose aborka bechiskuche secondary beneto gutwara ekimina no kelia ge kerengo kia national soroboti robeto kwanirwa numusakito mangana maya Dipon Asanya. Maigaje kaunti ya Kisii kwa wali bagalia bene liyo kwaligania chigosoli che secondary chia national zimeyense ya Kenya. Chinga kiarengeli tukolia kabere ase chigosoli echo imeyegeti kia Gosi Stadium gati ye skuru ya Kodera Bara amune skuru ya Mbusingu nige buraburu ya enekiwa chinga ki skuru ya Kodera Bara yarolekana koengerwa neli ya Musingu. Maigaye buraburu kotoerera yarolekana gwetane chitageka emerongene nigo chigosoli echio cherana asegeti naende na gwakwa goika koera ekochi skuru ya bamura ya Musingu nigagi kelege kolekyo asate banga ekero kwa bwirwe tulikoreta buraburu akorene nigo gwente gotegerera na kwibanga ase chigosoli echio mwako kubwatia. This comes because maybe a team is not well prepared. France don't play football. Yeah, hata sisi mimi nikishindwa I lost at the region last year. I said yes, it's next year it's there. So fans, particularly this region, at least 2 coaches died from Nyambaria boys. I think they're taking it lightly, but it will get out of hand because fans don't play football. If a team loses, they cannot force because they want the match to stop so that the match is repeated or something happens. So it's a very bad thing. Football is to bring us together, to unite us. So when people start fighting and you get people are injured, it's a very bad sin and it should be condemned at the highest level. Nonyana boni gatebanga ogokora kwa bobuya no kubwaterana na gokora omokia ase chigosoli chiabo kera chingaki echichiro chiko bairera akbarabu koba ababui. Want to thank God, nashukuru Mungu sana, game imekuwa ngumu. We wanted 9 points. It's important for you to be number 1 so that you meet number 2 of the other pool. So Mungu ametupea win despite the violence from the fans. They wanted their with the home support, they wanted their team to win. But I want to thank the players. They played well. It was particularly our team this side, those who don't play, we wanted them to feel the nationals. But equally they are a good side. They have given us the results. Despite being a 1-0 win, we have 3 points. So we are topping the pool. Nigo bari no gosemelia ko chikokora byase chigosoli chitigarete echo bono chiko ba gosemelia ko chikokora byamono na kogenda East Africa. We take each match at a time. We are not playing because of opponents or whom we are going to meet because team zote ziko nzuri hapa. I saw Kirangari is from Central but they're good. St. Joseph's are from all the teams are good. So sisi ni bidii yetu and I think our strategy works. Number 2, I think I've been at nationals. I've won at least 3 national trophies and 1 under 16. I understand the trends of nationals. We are not new here. Just that we are coming with a new team. Yeah, so I think I understand what should be done. The boys have experience. They know what to do. And we got the win. So niku thank to vijana pia. They have the pedigree of what it takes for them to get to the next level.
kurwa nsemo yaborokirwa boigo nigo bateba ngo kubwaterana no gwituma kwabo nigo kugenderete ko ba matunda maya ankyo nankyo. Mimi naitwa Austin Olwach na mimi ni ku appreciate tu players wote wamejituma. Game za kwa hizi kwa venye duko Chara amesema tunachukua each game at a time, alafu target yetu ka team ni kufika East Africa. Hiyo tu. Uyi kuripoteria gitaseni kia unambeye mokiandizi TV kurwa segeti kia Gusii Stadium kigutukemeye kaunti ya Kisii elieteriane nkoro kwa Dipon Hasanya Mwanchumulia Ondizi TV ngana yogo ichania bene ekatoto koranga nigoli tukolidia lieti chikabela sujumani koranga chibura buchiko nigo asegeti kelia kimeyega ya Gusii Stadium tali entundi ntangani tokoranga chibura buru echichiko enekiwa na endi nto tokoranga chibura buru echiko enekiwa se skuru elia Cardinal Tunga chinga kibale kogosolia asense melia ya regional singora kwanera anmono igore bikoro bingabuni ebya kartoko birora asichiko soli chaborkiwa skuru. Ndubona amashabiki wase abantu tokuligereria michezo yechingenjao ntoliko support to condemn mangana lia kolekana sikisi Gusii Stadium abagara kolekana the Cardinal ngotoko mochia samangana na borokiwa bugata mocho borokiwa bachimbwa chimbe bose na batiotelia no amashabiki ya kodero para karaba agete bakaende tro balenge Cardinal bako gete amashabiki yabo yabalenge abayibori bachete ko tiotereria mangana yabana abayibori yabo abana bachete Gusii Stadium bakaleta liberere karaba rochenga kodero para ya nyonsiu egoria yam aseliena engana yogo ichania kigema kolende bego mugavana county ya Kisii na beta wesoki bene na gukwanira enganeye anemono asetot kwanga liberera elio ya betere kwene kigwa asegeti kimeyega kelia kya Gusii Stadium ndia beta korokanga liko ikirana no nestinse mochire isiko yegeti ekyo nkeke mugavana county ya Kisii simbarati abwate gorengane. Okay, mugavana county ya Kisii ni gabete kako ya kwana ya anemono chinga kichiria abete gawikirana ase umuyegolenge county area Nairobi anemono nigo koranga liberereria abete korokana ase getike likeme kya Gusii Stadium na bere gosoka isiko toranga chipigipigi chigo sambwa ase rubebega tie county ya Kisii na boigo county area ya Migori tiang turarango na area mugavana bo county ya Kisii abwate stadium umupira imepira gendrete ne ya abana ba secondary korukunga secondary ball games igona abana baingwa ku mupira na abantu bali baje togotogia tali bana abande barwete county chire neighboring bali ba minto bari neighboring etabinira abantu bande babwatira simotonye teneni ka ekera to kuru sokuru abana be secondary ba okora egosoli yabo babuananire bansi kuruta magina ntato denga kinege nteke besana but mapping abantu baito mwanya alite koleta peace mwanya alite go contain situation y'abantu bali bayenkuruta magina mwabasere tibakagenda lakini nywede nande karwa imogete mbachi tibakasamba epigipigi ali rongo lakini twakwane na barobono mambia abantu ba Migori na ba Kisii igo morembo bere ntogera ngere ng'emepira ya abana negere abantu begipigi banze kurwana yonko oli abantu baminto nga eno bali ba South Mugrango lyo siri mu basakurwana ene pipi yeno yaye tororo eyina botoko gamba twagambe ne governor ya Migori na baranyali go twanchirane chipigipigi cyakanu ebyashara bigendere eche chensi ni osensase nabekogera enyombeyi ntutegeti segebe ese county chibe chetu chonsibere goto akwane no mugavana ngukwana nabantu bae nanche ngukwana nabasaye bonse bali baitu ba chipigipigi omolembobe abantu bagendere ebyashara
Manchumulelia Ondezi TV ne chinkwa na chiomo governor county ya Kisii ane mono igoro yengane ya sako tewanga ni kubwatikana nga libirele beta somo egetike likemega ni gabe twiranga bononyanga na aba psychology korwana isiko yomochie okisi na boigono ena soro beberulia ngiro yokonere gore tambokero kyomo governor kone ngane omo governor Kisii iga kwanete ngana yokore to bwanchani no morembe gati yaito buna gese kyomo Gusii aba amate baito ko Migori County osene bisa ko ibito bisinyana naintu aba gese ababwenana nelinga indeed abana nabo barenge no mucheso otiemana n'abana bande lakini intu abayiboli togatige kigasi kito meroberi yito yonsi tokanda gutiotereria abana in the process yo gutiotereria abana bakabu asengenje batarenge well prepared ko wini game ayo bono togachake segintu abayiboli Aurushinga ikere bona asa abayibuli bakobe ko isiko ekyagera bono abayibuli nabakoreta kibura buru totwara aboro kiabo kabatengera umupira kyagera bona turaba tokoreta abayibuli naende babako leta kibura buru chinga bune chinkiro cyo rakonere ngane agenda kanana kodero para ekera mechese yalenge ya national egeti kya Gusii stadium na kikyabeta identified goze mechese yalete Gusii techieti nsema ya bogere osebo kalenjini gosande lakini kiyange Gusii igo Kenya ngima paka northeastern no yarenge Gusii abagere chitimu cha Gusii echeruse tukumapema echigatigale chabagere abagere being our neighbors and bawe enjoy lights je okobera angena into ebaroje getigia Gusii stadium ngana kiabo bono bagakeruke home ground bagatakenga abantu bagocha kubabwa sobo bono in the process abayibuli abaigana batiotereria bakalete buru eya chire go salielieta no morembe binde binga bigasari ko muchibo songo kinende guitanka wa youths anto baito baswana nete bagatanga bike kange stadium ya saletigwe kange binde bire stadium bya saletigwe no rene chi cable cha Viper babu torete lakini chakole repair ebintu byagendere no way okra ere buja kigima asene kuloneta kusabanga omolembe na boigo okuigwana na asinge nchole na litkolira be litkolio mwelio lienko yeyo ase timu elia ya musingo erabe gekogosolia ase emambi yabona tokuskaposio asamangana ndrete ime na iskero gongoro Gusii tatokoranga umurai bwense Dr. William Ruto na abagachora abawaziri aba bakabanga bako lingoli kwa ekero babete bako lingoli kwa karanga bagetiwa ni bunge na boigo emambi yabono mbabe bagotianigwa enoisa nigetena abawaziri bagochorwa no murai bwense Dr. William Ruto kulingana na ekerekiaba yegekera bakaruta chigachora mawaziri nande bono bakakaruranga garokende karacha gete serikali ya na korete ligoso njeno yo mobolingo tawanga abachori akora no buyabuli okay nigabe tegako bachora kulindi mbari babwatama moche obukurumi buna omurayoria bose babwate ebina bya obukurumi buna Wycliffe Paranya rochenjera babeta kibitiriri mbaka kabaka gwetigwa rochenga abakenya baisanikire ninjera babeta bagwetigwa bono ondo banzi byo bwate mangana y'obukurumi tali ogochaka kochunguza omonto before report irukotini otumeke report yao ya investigation yunyeire chikoba discussed na bangane kina bwate kyobukurumi kere kotini is not been proved guilty so until oiru kotini atoke na magoso asibwe na mamocho yobukurumi egesibogieta 6 months pono inero tanyare kubekwa anyare gukora interview wasanyare gochoru position itsende ya serikali lakini mondo ndo basi obate kine kotini uine suspect a suspect until is proved guilty pana ando bese ko bako rusi wanga ba very implicated na mangana corruption abantu bararigia abanyabitina
abanyamoko omanyamoko ebararigi kende yonsi bakobekere kagicha bwate runo bwate corruption tonyore opportunity kwango chugo serve abakenya ona togote yo tegereri baito nga umonto onde bwensi no ni chabunanda na bongo tabugunga no mukuruminde lakini ntara nyorekana be proved by the court of law insibwe gosenga kwe fine ubuna mangana yebitina ekoti kare ya wa prove ko bomunya majo yobukurumi na liora nyale gotangwa tubasokwa position inde yose yokora abakenya gasi igamangana yo mwezi kwa mbesa uparanya ego kwa roche EACC imokerete igoro emotange tabasa ko lingoli wangana na egwekero gekyo na DPP ego kananga we have not given that instruction singa EACC mo judge in any court of law to the no offense of such kind ense moyende nto atokoranga abara ikurua sobo muguribwa azimio tukaranga abara ikurua sikia makirikia ODM babeire bako chorwa boigo ko so ase eserekali ayoro chinga ni gitambo kerekia kialenge asabara ikurua sensemi kwa mere serikali bakasubia serikali ase abantu babwato koganio kuya namaganio maronge yenze omulembe gorumya kubwachisegi emiroberi yechisegi morayonde bwensi none bibiri yotebanga morayonde bwensi okoleto koigwana no bwanchani oyino morayo bwata maseneko oseseniri lakini morayo tagetense chabukene isegi chibe oyino morai wokoragererwa nando bogosariegesa kugeracha ekero Raila Odinga ali araisetinga efurugu ya beira mandamana abeire ba successful ba punire parliament next step state house bangoche na bali keretinga after president ya rusigu in that manner abantu bagoteka oba ncheshi cheshi goteka oba the services chigotenena including abafanya kazi gotaka no mesahara kiagera system borongete gotoka cheste gochaka ebintu byonse people police mbao kara investigation they not charge Kenya gotenena romo na wanajeshi bakarigere ringe ko wenda igo factions getenchi chiko byarwa banajeshi kara bale in place kara factions chichinde chachire Kenya twale abantu bakorete furugu korwana Kenya base gutama korwese magoko y'ubwanjani no botenena ryo boronge ebwe kana chinse chiri chigwete una Somalia na North Sudan okay ere buyaki makorende asense moyende ekrabete gagochora abarai baliando chinga ODM kurugusitu abere to gusira murai bo mubolia bo Azimio Raila Odinga ayoro chinga ntrarora kurua sense mo serikali migosi ntoire kolenda sense media ODM tabeti ka kwa muntu kurua sorogongo rwa gusiaro chinga inkyo kwirengane buna egachi yabamanyi ba siasa kurua sorogongo rwa gusi ona tokorigereria ODM na Raila Odinga abantu mbalenga etu achore kuchesa serikali abantu mbane agaraira abantu bane agachora umuntu yomo koru Omabei ende Siaya onde koru Siaya umogera ochore tu asaba ndabana no yomo koru go bio wandai John Mbadi no mubantu musoba abumbabeli agachora umoluya ogoro kwa mbesa uparanya agachora no muswahili umukosti ogoro kwa ari asanjo mbarati nande na chorete umuturukana ogoro kunga askol ino mwasiri so egaro koligereri ekero toko barunga Nyanza sa province pone tualete chi minister isatu ekero koligereri western province nero bune province nere ya tualete chi minister ibere okay kolende sengenjo despite the fact inga to bate maoro batu alete chi minister isatu Nyanza we have 3 western they have 3 ego tuale ngani oche
ekwerende oche togende ejine semo ya Western Kenya togenda asande buna bono Rift Valley president yesekoru na achoreta abantu abange including umuswati oyo beta rejected Stella igakabero mu DC na beto mu DC seitoga beta rejected because as to explain boronge as a committee ya parliament origererie karo bakogenda igenambe ikogenda kwanda gwikama minister 20 enambe yo talibobe mbuyere because iga Nyanza tima itinga nigo alenga gotiga kobe komogere ikera bonere ka kurukuraira tigabagera bachandeke kagicho mugusia choro talinga negesa kutokuriri account bakurwa riri account chi county cha gusi ale kurarigere chi county cha bogere ntubwa chi county cha bogere ntubwa Kisumu Homa Bay tukatwara cia na Migori chi county inye ariko choroyo mukurwa abuna gusi ntubwa chi county ibere tukatware county area mine county ya Kisii na ende twabe tukumusira sama tukamange arochenga buno mugusi boli nachi kumusira matukabusio ama gusi mbara ikerese bara guturo kurwesera ina because iregoso ndira rukana kabisa ekana chiete migo Homa Bay igachora to musoba hoitali mogere ego setimba itinga nkiemine tigo ekana chiete akaenda Siaya agachora Opiyo Wandayi umogere akagenda bono chodro mogere oyomo oiruchi position isano ochodro mogere oyomo ochodire gesaku kerere very neutral kera associated no mugusi yake ama no mukuri asini ye korupunga basoba despite the fact nga babera assimilated mono uchibogera mono lakini no musobali bono chi position yeche tu mugusi yara igubobe tindarora asengenjo onya bachete serikali yoko iwana GCS chyo katarikira chibwate position na ndengero kendo buna bako swear in ministers rero ngo change bale GPS ngo butukire no nye 20 kero je butire 20 reira nanya ariko GPS 10 or 15 egara jere na distribute oje se abantu baye batanyorete urabona gusina bo chance chiko batoya GPS ibere nto kwa ubere nto kwa tristio yomo lakini asegesa gukyomo gusi serikali yiga no lemigosyo gambo so irororo ODM yabere part and parcel of this government migosi bono chinguru kiri babwate karabale UDA boka baja Kisii bade bimu county commissioner tokole iga tunyanyasa abantu bo ODM tokole na nini bono chinguru kiri cyo kiriko chikobo kuna konyara balingi kiera buna batakata kunyanyasa umuntu bo ODM igo bagenda takunyanyasa serikali yabe nyene bono chinguru kirinko ira kirenzake ubwajani bobe ubwamate bobe abantu ba UDA n'abantu bo ODM usi bone baguchikobamo ekere kere barenge ko liginga bayiriro bogambi chinguru chichi akanyekira kekera papo so iri okoboko ere ubujake makolende asense moyende abasai bajenze karo bari korobekana nigo babete bakurwa magania bakaruo kugani kwabo cha somura ibwense Dr. William ngeto taite torabando bwato umanyi asichi wizara kulende mbaga neti abana siasa no ekaro kulinga abasai bajenzi useke oleke abayo korobekana nigo babere bakorosoka no ne list yabo yabantu bali bate banga buna buto itabirene kulende nseme yabana siasa babere kurani gwamba bataite bate abando bwato umanyi asikire wizara inkera ukwanerengane kyakera bono basambara bawisaneka tigatora agende se team umwesimiwa Raila Odinga aruete gochia se Ruto ayechore kobamba amma waziri kodi moyo yo chole tu kobe minister ya treasury ogoro John Mbadi ekera nko interviewed no niche naisa negetenga kweli omuntu yoga has been a minister konyo utigire isiko he was to explain about a budget oeresa about income tax oeresa ebinte binge igoro utenelwe chibesa achi pakangacha kuboli naki yani opposition konya nawe bwata abantu bechinge njoya patalenge kwancheru batike opposition ye bachoro bageresa serikali bakonya serikali tege pasa kugo ego onando mumroli gasombereza mungana finance
na inde ige abwato kwegena nga yani na jenga no korosie budget kweka erebwe ko manyene input yaye gera kole meremo emenene kuikira konyora kwende budget yenze ngera ngakira nyari gutumeka na inda kamanya kwaereza uno muntu private euro ya devolution nga allocation of funds chiko industry county nanya nchinyale guikira buna babwate share yabo chiweze nchinyale gutoka chi county in time chi county bono nchiko chikolera nga twatumira mutiyenyigete metiyenyebere mtwanye wakanu besa mesara nini projects bintu buna bibano mbiriko chikotena this time there is an opportunity yogo twara an expert asense ya finance na ndo ozomerta mangana finance kulende ensemo yende maigayo bachoro kwa barayaba ondoje kutwara lende ensemi komerele serikali bose bonali ngakiora abekonera bwana bwana ndegete taraigwana na igomorari Raila Odinga still remains the opposition leader. Kare serikali me Raila, there was no agreement. There is no agreement accord. There was no agreement that was made. Nga Raila na Ruto babere one thing, Raila egwe position igete na Ruto atwara position igete. It is experts bato ganete baro ODM. Abantu babato manyo banene. Ruto requesting a kora njo mwesimi wa Raila. Inga abantu abaga bankonye libaganda agwe. Roche. Apakarusi individuals. These individuals have budgeted the serikali. No Jakarta go submit in parliament yesterday. They associated themselves with William Samoei Ruto. They do not submit to Raila Odinga. No. ODM nere bwate the minority position in the assembly. ODM nero bwate the minority chief whip in the assembly. ODM nero ego kwana ego state issues concerning the common wananchi. These are just individuals whom Ruto believed that they are in the opposition, but they are very important to assist my government. Yes. Ningwete ayo andata kuwa na naenda nemono nabo nkoya bwata nene chinkwa na cyo murai wense na boiko umurai bwo mubolibu Azimio Raila Odinga kulenda bana siasa ba una matuka mange ayena birinko bamanya nabo yekeronge na to korubura libuane abana siasa ni goko bako bwatie bikoro byabo ko bwate ko bwano ene chinkwana na bora renga chinkwane wate bangantura aso serikali lakini yekeroko ebikoro byabo ebikoro byaba yorochenga kerengenjo singenje korba bete bawiki aba waziri bali bosi we bunge tukoranga abange nigo bako ayoroche bikoro byabo birobo namangana bakwana na ngwendra nabo egenta kama maralinda de watabi Wycliffe Wambesa Oparanya has been a deputy party leader ODM. He commands the whole country. Members of parliament from Azimio, all of them, they believe in him. Bamo maetenga no murayo bolenge. Lakini asense moya Ruto, iga amine tinga Wycliffe Wambesa Oparanya. No montora kolega asiengi ya sema na cooperatives and business. Karoko yandense mende igoro yo monto korokunga mbadi. Ruto ga morole njerengao. Lakini mbadi has been the ODM chairman. So he is known big and wide within the Republic of Kenya. As Tayata Manyiri being a chairman of the big political party in Kenya and Manyiri for many days. So these people, they themselves are known. Mbadi has been back chair in the assembly. So members of parliament, mbagwato mbaiwana ina manere na demba manyine na demba rochenga umontobo. Part of them from the assembly has been appointed to the executive. That's why they were very happy. Kwa debate. Tetona ngomara somi murubirin sakibo imambia bono Pius Soro etiama nichin sana kokorua egesere no indi murubirin sakia Klaus Nyakeze. Good morning, usually tuned in as usual. Ruto Nyabuto, hello Ndizi TV News Digital, please reopen the link or send me link ne entate na boko bago click yabo na boko refresh system yao linde obe gokonyora link na kwenda ko watch as enseme ya Ndizi TV attacking network
ere obokongu Ruth Nyabuto nabo orabe go refresh asisimiao nabo koranga chibando chambu yashire nabo gokoba gokora nga omuroberi wensakia Geoffrey Oguku tuned in omuzai permanent no are memoroberi wensakia this morning. Dominic Mangabo watching live from Nairobi Pipeline. Tuko ndani kama kawa Jared Orure Matureti imemoroberi wensakia ase mambia bono gatebra ko tumuroberi wensakia mambia bono askondo mwanchu munende timito sabanga obego korua ebirengali byago sanga 90 ase mambi ya abono anemono alia twenda tukumulekera ase mambia bono ndochinga Rafael Very Lava tunde ndani president from Kisii Bonchari Bigitariana Amakwania which asema Mameri Bochere Motio na my sister Melvin Kerubo alia Kisii Bogetutu masaba egetunu kiabarogia ensemo ya Sheila Kemuncho kuruma kongeni ako tunde ndani ensemo yende tantoraranga baba somemero wensakia ase imambi ya abono na abange bana tobwatia ase chinchera ndochenga ensemo yaye Dennis Kirandi aka Omosori Bwegususu akotunde ndani korwa na Kuru Salamza Club na ndete kubwatia umuroberi wensakia ase imambi ya abono ase gomwancho umurigelia on Dizi TV agenda tubwatia ase imambi ya abono yoko chorwa kwaba waziri balia twatokoranga amabagana bete gagotigara ase kiama kiria kia ODM nemono ekemina nonkendrete anemono asuguichuria libaga liria liomo konyi bumurai we kiama kiria kia ODM twatokoranga abarai bagwa kirwe koko buno mugavano county ya Kisii Simbarati mugavano liwe county ya Mombasa Abdinasir apoigo Gladys Wanga ase ekerogo kelia kyobokonyi buburabe kiama kiria kia ODM nkira gukonera igoro yengane ya nemono asugo chuichuri kwa mabaga yo naboigo kubwatikana ngane chingura abarai babwatinga kyora gukubakwanira anemono asugo churi libagalire nje ebona pati ODM education chinyinge cha rural lakini itinde cha very field na one of minority leader wa Algeria Junet Mohammed ne position chinde chiri cha National Assembly ebiroge ibinde bya political unabona kirogo kya board deputy party leader ebwarula se obaranya ambesa oromo luya Laila still remains koba a leader konyore kirogo kibuna kire ese kirogo kya ambesa nchana ko propose yonye no kubwa mwezimiwa Simbarati awe deputy party leader because Nale Ebo is a very good mobilizer. That's number one. Number two is financially stable. He can deal with the issues concerned na wako nyara kwikera bantu bose piba Western Kenya and the whole country. Na ende gendo kende ngalinge kirogeke ngechiko mwe position yendonge 2032 wetena no Gambi kuboli president akaro Gladys Wanga tete gota wangu boli ale kirogeke that's the issue yalinge boja bono to discussing how can Gladys Wanga be the deputy party leader while Raila Odinga is the party leader is the ODM becoming a Luo party no the ODM must have a picture national outlook. I've seen in political arenas faces as mheshimiwa Simbarati yakwenda nagenda Turkana aliyesera hostile once yagotabana ateko kuachitete about certain issue bantu once people go applause go kokonene na kororokana ngumarayo ikirega omondo bwate chinguru cyo mungusu chinga bunecho akoro kuhali Hassan Joe so abantu ababere mbabwate chinguru echi cyo kongusa cyo mungusu nabo go mungusu yo no rotakeire murayo ngobunoyo alete gisaku egeke gejo ini party have very strong eteke korungo ODM yabagaka yes ere buja kigima kono mwanchu Murenize TV
bono turachikogenda ase omotimoko omoke kolene kiturabe tukwirana ndobe tukwirana nomogeni icho ase imambi ya bono na kwenda gusanga naye nabo kumulekera alia irobolito ensemo eria ya siasa na boigo ayandrete imate yense icho ya Kenya no nyoranga litikolia lero niga basaye boigo beke golikeria gijen zibabiri bakoralia nga nigo barabe gotwara okurobeka negatia mangana turabe tukumulekera ase imambi ya bono tobasa uskato basikonyera ngwena ase kagetari ege tambe Ndizi TV obwansu bwomogusi asige kabondo enyumo yari gutaguka twayagakire kayenke badomorembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange tuburimo otagetekene obwanjani bwari gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Girokenda abanga babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mucyana koroko ngoli mumura nabaho teba bagusinga boterere mbuli mumura entekene nenkelinga bamuko bacana ekero mwanya olire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanya olari chibuli uko bacana ko enka yari kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombi yamore nabono asa monchirulio yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatio moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerensa ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie umuchie omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomogusi nyangweso ningenda tingokora na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alhamisi enseye monenusu ya Marogoba ekinekingekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene nokuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana amanzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunatokuna okwererega obunobukano obukano bungu agatumekire engagi kinyangi cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engenchendi umuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia Alhamisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwera nomwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omokunguzio mazio miaka yako manya barubero semo bwana okunguzio mazio miaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha.
ayumwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri gutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao ni graphic designer oyo sasereta semeremo yaye yokoroisha chi poster, chi flyer, motion graphics, TV graphics na bwigo obwatu bumanyibwa TV production. Ndizi TV nigire no mogoko ukorera ribaga ry'imirimo ase orakini bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na bwigo egatimirimo yao uchase email ndiztvnews@gmail.com nyuranga nigobwate kwikayuma kitariki cyane cy'umutinyiga ogatano na gatatu eriyo kwirwanirira na kwenyorera ribagiriga limirimo agirira esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive
obuya bw'okwegira na Rocky Driving School mbulia buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicheri chonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurigiro ry'obusera bw'oburundi bw'ikigali gia NTSA boyo nkwegirure asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo rw'ugusi asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanchu mulilia ondiziti ukole vene ase ntunda yende ntunda ya mwelio imemoro berio bwensa kia stondete kusanga nomogene itonya nusimo enga yubete kutumania amange nemono aliarengete siasa na boigo ase nsiti wa Kenya bere kuikira na boigo astorochie toitu kwanira amange nemono kiroba choro koba waziri na boigo boigo aliandretaime na iskoyoro gongo ruagusi twabire toko kwanira anemono igoro yabo waziri kolende gwikira bono turochinga abasebe kigori gia Gen Z nigo babeire bakorali venenga mbaraba bakorosa babeire bakwali venenga nigo litikolia bara bakoralia okorobekana kolia gukorukunga 88 litangani aurochinga umurai wense Dr. William Ruto na ikiranetie amaganio yabasae aliba aligetibo una yabwendrete nana muno ekero egento kialetete maandamano agachaka isense egento gikurukunga finance bill yakwane tung'ane bwate ebinto ime bire umusigo ase omonto kawaida parengo gwa associate finance bill eyo inga igechiete mamincha n'amagani yaba Kenya ono liri rutate betenga igao serikali yae era chakire korunse gochigoro bantu bakaranga umusigo munene obekira sabantu abake bantu abataka kibango kikarorokana ekibekire specifically kiwa affect omuremi abantu batagete gutwara oboremo taxi ebange karorokana komentu ese bintu bya kawaida byo gutumika by'ikinyomba abantu bagatanga rende budget yiga tiri gukonya muntu o bottom up iyo gukonya muntu ore up pono
baga complain, opposition ika complain, baka vijana bigasoka, bigateba Raila tabasoko soka isiko, they are ready, the finance bill were rejected, and Ruto akaiwekera kia Basae, finance bill akayetiga, akaye withdraw, tejeti go signwa, tejeti cover anything, ama tuko 21 years, it has not been implemented, ya very basic. President, chira ahead, anyorenga serikali ya bwate, ya mong komokonya, akabuta mawaziri, kuikira ebirengera libya Basae. Ande akarora bali balingo kolegasi akaleta n'abandi kurukinza mao bale chi expert basoire se serikali abono bagutiani gulero ande president egajigoro nanse ekanache budget ya state house ekanache budget ya lenge kogenda kuchobisi murugiwe president murugiwe deputy president obis chief budget ya kia committee chikwerende corporations chinyinge chire department ya agriculture chinde social services chinde chinzemo chikwende chinyinge chikaruhusiwa akapunguza ange corporation 25 elinde awanta abangoli chibesa bosa. There is a extra budget of the president yakaruhusi chibesa echo. And then President Yuchira as far as go kuana na Basae kubata binga bakole conversation barule birangere libyabo buno bategete bangire ku mumira one bakwane pono birangere libyabo barweta Basae na bibi aletire serikali ya broad based ebwate bisakubyonsi Rojegeza kubaka abaturukana ba mbalenge sa serikali ya Ruto muturukana talenge minister Ochod Rubono Mosoba talenge sa serikali ya Ruto Ochod Rubono obesa kubinde bitale ngororo byabera identified byasoire sa serikali pono ndetayo okoleranga eto wakane tax totally part of the government Pana abantu bonsi piba wakane bango mbale ya serikali tigabakane bango bonsi yamo kwese batike wakana bonsi yamo lakini bonsi bale serikali egento kende Kenya tetakeiri gokorera ungasi yao esengenjo serikali ya Kenya isikobune kaboni gomurali gocha koira nensere nomo igerera nafte miaka 40 abaiga bana Basae bono babwate miaka 30 abande 25 anga kiye barato kane baraba gotu ekere serikali go chikoirana kulindo mategendo ke tabasabo obororo baruchinga abantu babere bagofaidika kubwatekana nga nokorobekana kwabotali Abasae beke koliga JZ abantu babere konyora ogofaidika n'abana siasa aruchinga Abasae babere bako nyora bosikonyora ekibarego keri kubwatekana nokorobekana noko serikali yeyega ya William Ruto igo yarenge serikali ya Basae n'abantu bechikanisa badatanga imuke bibiri bakaende kanisa bagasaba abakristo bonsi Kenya ngime kararuta tangazo tungwirire chukura bagatabanga ni maombi si uchawi bakagoka bagatabanga amina igoro yegokire twanyoriro mu president era bwekana Yesu Kristo elinde obugambi bwo bogendereri bwo gotoleka Abasae bagataba serikali ya dynasty ile banji dynasty na chichi tenengete chigo chikoiro bogambi tuachiruzirio tuabekire serikali yeito ende tonyoro opportunity mtoto wa maskini haachiriwe na yeye afanye kazi ya serikali si kwamba mchegue kiongozi anyanyase watoto wa maskini igo bana barenga taenga babaraira ebarenga matajiri ng'abantu barachole bachikobese serikali igo baraba bana bichitajiri omwana bwe maskini kugamba
nekara rutarabe president ikera akolete sukuru aja kon chingoko abasaye bakagenda asale abasaye ligesa lino na lieliga nainde ligesa liga rumwali kosoire lyaonjokire lyatabire ngaya bona tali uni kurudi irosi broad based government nando chenjiri bono mwe time serikali ino nkobere bono eri mwataka baada ya maandamano ndotageti amachafuko esense ense yega totagete komenya amatukari tomenyeta amake abwato bwanjani no marembe laira nero gapingire bintu bya serikali lakini nero ba number 1 kwa kesabunga nabo yachagete buna macheso Somalia teliense Sudan telinse igo nandera ira buno muntu kurigio marembe nando utagete kwandikiro ke AU utagete achikobwata ni chinze chonsi picha Africa na aligirire tinga ekera bintu bya chakire kolete buraburu goikereke gwango bone president yerusi go bisi marembe tori gochikoboro aba kora chika cha serikali epeiro liba ekorwo because yego cheshi yago take over muntu tayo bro mufanya kazi abantu bonsi bakorendu ba ukaraia bona chinse chinda abantu baitomba bwato bumanyi bakirorire cyarure TV bakirorire buna chichandegete abantu bakomuke mesigo magongo na abana gotamago chichinsana umurembo tari ebintu byo bogesa ku abantu bande bangekorwana ga Kenya ngobore mu boite boigeta segete ngabona ko boira nitore because there is no government and the system gaki obuna bwo bwanchani abana baito barigeti baboretire bono igatiga umurembobe ensebe baratwara ukogani mambira mambiende ndotagetiense erute ruchisese asense mwende ko kuligelinga ukurubikana kwa beri kurwasa matuko maega serikali tarakora munchu no na sabara ikoso iwase serikali no kukora liriti kulialera asokora kwa okwalera ngo gutwara chinguru na matuka maega bono abasa bakwandamana Kenya mbarwete sebisaku aba umurali abandamano a Kenya igakoba ali diria mandamana achageta ya baikirete bakagoswa parliament onya egendrere kabireri kangobone gango ntobwatiense kangense ya rweto lakini ebinde bya kolekanire within a very short time bakagoikira bone gatogotwara chi minister chikoba zone in Kenya ngodwara rumurema ngoro chumuga kori achete toy market yase ya yete achete agakwane ruga yabasaye lakini lingo batabinga togotabanga na boko bumusaye lakini okwane ruga yabagaka igonto bwata basaye babwate kerengera likyo bogaka nando mugakori Raila Odinga garo mia kemenene lakini akwane ruga yabasaye achete akabatebya abasayiga abasaye mwagenda maandamano mwaretira mabadiriko Ruto bwoboire enkoro ya oboire amanyinga yegosire otebiriga gaki inkonye ngachi expert chinkonye tugamoira abataramu orusiri abataramu korwa story abataramu abaiga bonongo chikomokonya bari bono nintu tuabeire bari tuachandegete koruga atoi nintu tuabeire abantu baito basoire babere part of the system abantu agotebi gombara byabo yagotebi abantu bari toi abange barabagere nandi bakaba baruya ekera bakwandamana Nairobi they also command about 65% of the population ya demonstration aba bande batigera about 30% na bande baraba join baraba bange baraba baibi barataka koleta oboibi no bosalibwe byasara byabantase Nairobi abasaye baito garaba sensirigo manya babwate join ku command garaba renga ababi basoire me abamune bibago ebako witi toro demonstration ababi badiri gwamuna basigari mbaba sakonyoro komia ense mwende karukulirie kiama ekenene kiama kia UDA tobeto koranga ingusana no kegendrete anemono ase chinkuma chiendete nga ekerenga nkero gyukubani ko mwaka omokonyo muraibense Rigathi Gachagua isiko ngero kwanera igoro yoburai bosobotine ni kiama kelikia ODM kiama kelikia UDA Akiama kia UDA nje muno mwana chungwa yanda atakeke burukane kekwe
egiatochanda few days igagusi omuntu ore nkoro kwe chibu ipo nkoro kosoro igajete ga bosongo bakaiwana machogo bagasalie bintu bosongo bakairo mo county commandant mo in charge of security Kisii County bakaleta furugu bakaleta chief faction jeje pigipigi abantu bakarwana omuntu bipigi yago itwe mebereka yani ebintu bikaba bosonge bibe yani amandamano yabasaye igaleta sanity mu cyobusi na Nyamira in general ese ngenjo lero turiko yugo zoro bataba ngaki baba nyasaye akinyasaye ngekenge kolekane ngekinge konyarekana ntuna serikali nyazoro bataba nganjembo atabasigari 10 ngano era ira ta konyikera basigari bani abwa obwero libokabu bongo bwana bokabu bonge ekiame kigia UDA ama emeroveri kia bwate emeronge ya takete ko kwanya basaye ya sirete obwero libokabororo bako montago tabanga egabwate ensa ya 17 million abasaye batarikiri nambe nyingi emeroveri yega yogotabanga bachiko imbeach deputy president deputy president nero mo bongo segeta abo soro baleta chifucho impeachment yaye of course te konyara koba etresol yo gwikera ni namba yo kumarusi ote koba lakini baisege konekebe arusi gunda goke baiko mba beta mo baba bakwerora gochande bisa kubinde bataye bali chisi ya olda inga kenyonya lirie bintu biko bakanonya no kolikwa nga barabu bae 80% kenyingi mebageru 20 yani baka yani umarayu yo bokoro kugacha gwaka kole binte bibe tata kakoleta bwanjani Kenya tata kakoiwana ni aba Kenya akalengera linga kende yonzi kera kolekana Kenya agakira kolekana Mount Kenya igo baka woniga tarali ale singa Kenya nene ai koro burugwe ya chakire nanda kara baletra broad fest government bono lia chakire gotabukanga ke kumbe bintu mbirubero mpironge but we don't want are impeached for the moment. Tigara aligere broad-based government buna okolemere mokale within the government. Ejayara kwa impeached naro ngobwata repercussions and the consequences. There will be no coordination between the national government and the Mount Kenya. Ensengima together united obwanjani bobe ensengima batigaba tige chaye bisakubinde biri bitanyale to gwaka chikura bayire chikura abantu bonse pekaro monta abeiro morai igakugambira bisaku byonzi n'abantu bonse n'ekinza mu cyonzi kinzi Mwancho muri leo Ndizi TV unabotamene tukumanyinga ebirengere lyabageni bakorwa Ndizi TV mbibwati bwamate bonde bonse na Ndizi TV nikotokoba obosibole bolia bukwanira anemono alia barochenga naro bosbaru kusangana into birengere byabo anemono igoro ya endrete ime ense yaicho ya Kenya kolendo mwancho muri Ndizi TV unataka watabina wotubwate teraso mtandao ito Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News teraso mtandao ito www.ndizitv.net sangana intwe asenchera ya bene mambi ya abono tiantura rangomba semi murubiri bwensa kia ase mambi abono abone tubwate asinchera chito chekerero nabo yowetera ase mitandao ya kerero ase mambi ya abono na bange babiri basoso murubiri bwensa kia nabo igo babiri bagusanga 9 ase mambi ya abono semo area ya Facebook tango taranga babera osimi murubiri bwensa kyabuna toika gotebya na boigo ndochinga omosori bwege susukorwa na Kuru City no ari murubiri bwensa kya Ruth Nyabuto no ari murubiri bwensa kya simambi yabono igatia bali bende tutubwatia ase enchira ya abene Klaus Nyakez ndiko soma na boigo Torochenga nonya nga nerelidia nyaboke Vincent Menta na boigo Joshua Mbuyatririmba niko babere somero berensa kya ase imambi ya bono kitoendete kusanga kulende ensemo yende petukwanire anemono igoro yobu mubumugusi twabe tokoranga asama tukamaega okungsana kwa biroko ba asumugusi na boy goto tokoranga nigo omugusi abeire gakobageka kurenda asama tukabongo igantoranga ababunge kurwa asense media UDA na ODM na boy go anemono kurwa sorogongo rwagusi bagocha amo nkira yokwanira anemono igoro ingani yabara igocha amo kurwa sorogongo rwagusi
gusitinda barabara bagito bagochamo abantu bagotwara gikaro giko baretamo bagusimba baratwara gikaro giko baretamo mbatwara asi wiki yaita tindarora bagusiba bwate gikaro gyo goikaransamo esengencho ekaro simbarati ale akori gikaro gyo deputy patrita ababunge ba ODM korugusi gose basimio in general mbato gatia sege kao keri mwezi mwe basi koruku Innocent Obiri ole Wiper orasimio tato gatia kao keri donya toto ole asimio tato gatia sege kao keri omoimonyonka orasimio tato gatia sege kao keri Steve Mogaka tato gatia sege kao keri muchumba West Mugirango kurinda abande bona karo koligere ringa bajumba bamba chete kando sabali te yoba chete na Kenya muntu te yo soka isiko poni ga Kenya ne tagete kwe banga eve serikali ru stable muntu amanyo soka isiko abakoranga bwanja ni mbaracha abajumbe ba UDA Bonspi mbacho ineti mandonspi bachiko tware merobeli yogo chamo akara abanago te bibasimio patato gete ase egikao kiarenge giasimio bachigo kwanera igoro ngikango batakabuno mugusi nabo bajoineti aba UDA babwate function gete bakogambe binte ngao kera kanyango ikubale state house baya gukende basiba bono nabo bali bale kando babwate obwabanga omwesimi wa manduku nigale mubunge bu ODM tato gete asomo kutano bu ODM kogambira ngamba tagetekero gogusia mbomo kyobo bagusiba bwate tinda roho mubogo tangazo urunge borambo esengenjo egasa kweke yeito ekero kera achamo na kare byama bigo tigukando ba chamo buno mugusi bakwane agenda era konyo mugusi abantu barabwe bakoenda kando bebaga because kero mondata yetokabo mone tuali endagira bwika aragirera bwika atwale ibintu bya onde tayo kolera muntu no bwe ward no bwe constituency kero monta konya gwakeza bunga ndakira iga amadeni mbugate ninyigere ruko nseme igakanyora nseme te kumwegera ogendelira mwegerere tabwatwa anya kabwate mangana corruption anya kabwate chibesa ruseti chibank ya taro chenga chibengi ngumubwati chire iga kwanda ujasa okonyeka we have not gotten leaders pata getego tigachi ambition chabo batware karangera ligia intwe ababanzi elinde go ikiraga abo bachamo buno mugusi lakini bunega sakukyo mugusi ntwatagete abagusi bachamo batige kwebekanga engana bwabanana engantoke chande tabagusi abarai baito bagusi especially members of parliament obwero libo bachandete na power bana bano ozoreze ko ba powerless yarusi kwegeze ko kyobo chibuip abako bo muyana bakorangirwe ko mekutana ache karo muyega abwate sati yoka lakini bono ko babwate bo chibuip na ndaro cha basikali mba mubwate egali eches kana abwate yakoranga ise ko joini abantu bandi bacho kumwambuka lyo bochafu bono takagota banga degarangirye faction gete ko chikanda atike faction yende kandu in the process baba ntora twara muntu obwate hat to bring him community yomugusiamo and gatatiga abara ibaito gochakere gavana no mugavana Nyamira bali gigo chamo specifically to bring about unity na peace ali omuchokeroka that was the time to arora abagusiba go chamo abara ya which county koleto bwanchani no malembe lakini for the moment with our members of parliament kero muntu bago choru babwata madeni kero muntu ago fighting and ndesera ninkonyeke ndagenda seruto ninkonyeke bono kwanyora no energy simi mbali komanya go simi yane ne yakere nyarebe echikotoreta amu yasinya all right ndo chinga ebiro komnya kingima kitocho gukora inkwana imambia bono ni maitenga litikuliria totebanga 8 nabo igonto maitenga abo waziri nko babali bagutiani gwasimambia bono ndatorwe karangale kyao kyo mwelo cha sabasa nabo igo aba Kenya asujumura tocho kuri mambia bono enje bono mambi ngote yabasai baitoiga tigakoruta Kenya to dogs tigakoruta ense ino ochase oro sana Kenya yatwalire a democratic elections
agwea the winner agotangazwa kwa bomobui ne loser yatangazwa kwa bomobwiru. So if you have an ambition and you feeling amwabeire moisaine moisaneire emyaka ebere coach mutwa nemeke tumeka chingurwe chimubwate mukore campaign rusia barayi muroje ngambari baronge be komurayi oromusahe kabo mutiko musabe umwe president yense asa among you umuntu wade myaka 35 naro inki mota iko mukorere campaign boniga momoso kisiko bune leader acha ko kore campaign by the time the 2027 mota ukanenga we all support you toba join elindo murayo yena choru alete change na magani yabasai. That's number 1. Number 2, Kenya tera ikera ekero ekogenda buna Somalia weigo sebuna Sudan weigo sebuna hata failed states. Kenya nense ebwate ekatiba ya 2010 eyarwanire twa mana abantu barenga bake bune myaka yino ino basaye baletire change iyo ya kire bono ejinchi yiba ya baletire nere ya letre katibenya ya banyode na ino muroro buna basaye. Please don't allow Kenya esoe ase ebokong pwejinze bune chifereti abasaye. It has been said severally, you are the tomorrow's leaders. Yato kananga bochori bwakirwa bakabairiro bogambi mwogo ikera. Na ino limoji koiro bogambi mwoji koira kimoro bogaka. Ruto was there for change in 1992. Igalenga go support yo bogambi bwabagaka bogendera. Raila was there for change in 1992. Iganga go support yo bogambi bwabaga sai bobe. Look, Raila has not succeeded, has not achieved, until is now heading to 8 years. Atara ikera ni kerengo keri. Ine inki mora akole morete change. Amandamano yoko rusiruto visi na alete answer? No. Amandamano yogo salie bintu by'abantu chinyombe byasara na gosamba chipara na alete answer? No. The only solution, try your best to use the digital platform inchwa mabuna basai rosie kiombe kyobo buibwe serikali yegocha bono yebanga boniga karu space oyoro kugamba gambe bobe gosebuya lakini ndoleshwa buna letter broad-based government ngoleta le change ense tonkobere na ndebe yogo semeli okoronge ekiagera konyora bunere konya yaletre chifujo no ene gavana ya Kisii buna broad-based government bona ya very formed even the county government ya Kisii na Nyamira bono mbache banyore okoyana bakorera abantu babegasi ekiagera bali barenge mwe yake kuba koleta fujo bono teligo chikobororo mbia mono asuikirana asumurubiri wensa kimambia bono kwa kweli ni bene ase entunda yende obegoko irana imiandizi TV na kwenda kusanga na intumwa nchumurenze TV niko twabere tukosanga numumanyi bwa mangana alingete siasa samaritanya nusi moenga yubera kusanga na intu amanga ne mono asense ityo ya Kenya ere na seboigo ensi ya Kenya erochi asabira korwa akosemia na boigo obosemio chase abasai ane mono chinchira bwenete kwerinda na boigo inchira bwenete kwene kinga twatokora monchulio asense ityo ya Kenya itene kurukwa job maangi na tukubwatira nere kuru asimambia lengi ntambe ongali bagalia bene kusanga no mugeni icho igakuru kwanga Nelfa Oro asense muyeni ngoto tukubwatira na nere abigali nyanja maso kwene kinga chibichechi boigo na maliogi abera wikira asenchira yobo ikirano wikira chinga kichini na baire nkoganeria obulele obuye Imiandizi TV na bobwansu bumugusi.
obwesu bw'omugusi. Buna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ebintu by'ogutumika nyumba by'okoni asiduka okwagachira eby'obulimi n'ebindi ebinge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abali